la tristesse amère qui nous envahit dans une pièce sombre, sans issue. Dans une rue calme, déserte, marchant tristement la tête basse, déséquilibrée par une chose. La regarder partir, elle est bleue. S'arrêter, regarder, rien. Il est frustré, gêné par quoi, on ne sait pas. Une peur bleue, le désert silencieux me regarde. Ensemble, unis, regardant dans le vide. Tourner, tourner dans la forêt. J'insiste, pour ne pas tomber. Un groupe silencieux, gêné. Gêné. La rue déserte est silencieuse. La marche bruyante. Ces signes de haine et d'envie. Le mot cimetière me donne un goût amer. Le silence vide mon corps de ma joie. Le sang me procure une sensation de peur. Je m'arrête, frustré, dans la campagne, trop silencieuse. Elle frappe avec rage dans la balle, provoquant du bruit dans ce stade jusqu'à maintenant endormi. Ils sont dans la rue, unis, regardant avec attention le moindre geste de leur cible, le golem. Dans cette forêt, l'air est doux, l'envie d'écouter les petits oiseaux nous prend tous. Le râle s'accorde à l'ennui, la gêne insiste sur la frustration. Marcher au milieu de la rue bruyante, l'écoute demande de la concentration. L'unisson demande un minimum d'envie, une sorte de saut vers la peur. Marcher avec ennui, sur une scène silencieuse, travailler le regard, sur un temps répétitif, insister sur la colère au milieu du vide noir, ralentir la surprise. La tristesse des cimetières, la joie amère de l'école, un regard rempli de haine et de colère, les blessures rouges sang des soldats. La marche me déprime, me fatigue, il est chef et nous sommes ses marionnettes, ennuyés, forcés, énervés, obligés, déprimés. Méprisante, obéissante, fatiguée, dirigée, stressée, oppressée, obligée, desséchée. J'ai simplement imité les autres qui manifestent, puis me voici prisonnier de la guerre. L'ennui m'a rattrapé dans ce gymnase vide et sombre. Ma patience est limitée, la prison frissonnante. La guerre oppressante et pesante, j'ai shooté le bruit hors de cette prison. La banlieue frissonnante, la ville desséchée, la banlieue vide, Paris sombre, une impasse bruyante, une armée forte, une plante pesante, un métro frissonnant. J'ai eu le sentiment de la solitude et d'être menacé, d'être mal vu, d'un regard noir et sombre, enfermé dans une pièce, fraîche et frissonnante, dans le regard de la banlieue. Sombre et bruyant, j'entends un bruit stressant, ressemblant à des cris de manifestation, fatigué et déprimé. Il est fatigué, il est stressé, il n'apprécie pas qu'on lui impose des pas, il n'est plus motivé, il est frais, il est vide. Il veut danser sans se forcer, basculer du sombre vers la lumière. Il ne veut plus imiter, il veut créer, sans cesse se sentir menacé. Il est bloqué, face à lui, une impasse de désespoir stressante, oppressante. Il veut sourire et danser avec joie. La colère menaça le cortège, pesant dans une impasse sombre et vide, bloqué dans la prison du théâtre. Je me sens libre au milieu des fjords. La brise de l'été me frôle le cou, tandis que le froid glacial de l'hiver m'éblouit d'un coup. Ma solitude me ronge, comme si je me sentais perdu. Dans la grandeur des fjords, quelque chose me suit, je le sais, je perds la raison. La forêt à perte de vue, si je savais que j'étais à jamais perdu dans les grandeurs de la Norvège. Dans le cortège, on frappe, l'ennui se transforme en mépris qui alimente la colère. La violence d'un coup de colère, la rue et les rires, la patience frappe fort. Vous les bleus et nous les rouges, nous sommes en désaccord, vous nous bloquez, nous protestons. La banlieue était si pesante, on suffoquait.
Je sais pertinemment que vous vous forcez. Arrivé à la place de la République, les visages avaient changé. Vous avez perdu votre sourire, et nous, notre joie de vivre. Une grande marche pour protester, et des danses pour éviter le dégoût. La manifestation bloque encore la place de la République. La rue effrayante. Le métro est un lieu inquiétant. Champ de bataille sombre et vide. Répétez avec ennui dans la silencieuse salle. Tombez discrètement dans le vide sur la scène. Marchez en rond pleine de frustration et de rage dans la rue blanche et sec. Nous sommes les fragments d'un monde qui se métisse sans cesse. Nous sommes les fragments du tout-monde.